Dios so por hasi hende felis. Bida ta nada, tur kos ta kaba. Dios so por hasi hende felis. Dios so por hasi hende felis. Dios so por hasi hende felis. Bida ta nada, tur kos ta kaba. Dios so por hasi hende felis. Bida ta nada, tur kos ta kaba. Dios so por hasi hende felis. Dios so por hasi hende felis. Dios so por hasi hende felis. Bida ta nada, tur kos ta kaba. Dios so por hasi hende felis. Bida ta nada, tur kos ta kaba. Dios so por hasi hende felis. Amèn. Gloria na Dios. Kuantu di nos ta bisa gloria na Dios? Amèn. Gloria na Dios, mi rumannan. Mi ta kumindá bosonan tur den nòmber di Hesus. Mi ta hopi agradesí pa por ta awe dilanti di e presensia di Señor i di boso. Amèn. P'esei nos ta bai kuminsá hasiendo un orashon dunando danki Dios. Danki Dios pasobra nos por ta awe mainta kinan reuní. E ta sona un tiki cliché, pero semper nos ta bisa cu unda tin dos of tres reuni den su nomber y nan e presencia di Señor ta. Amen. Y nos ta mas cu dos, nos ta mas cu tres. Asina aki cu nos ta bay cuminsa e oracion aki. Señor Tata Santo, nos ta duna Bo danki, Señor. Danki, Señor, pasobra Bo presencia ta akinan, Señor Jesus. Danki, Señor, pa Bo presencia, Señor. Danki pasobra Bo ta bon, Tata Santo. Nos ta duna Bo danki pasobra nos por a lanta awe, nos por a habri nos wowo y nos por a bin dilanti di Bo presencia, Señor, pa duna Bo lo mihor, Señor. Awe nos a bin pa alabá Bo, Señor, pa exaltá Bo, pa rekonosé ku Abo so ta digno, ku Abo so meresé e adorashon, e alabansa, Señor Jesus. Mi ta pidi Bo pa kada un di mi rumannan, Señor, ku ta awe mainta akinan, Señor. Yuda nos pa nos por alabá Bo ku libertad, Señor Jesus, pa nos por rekonosé ku nos ta dilanti di Bo, Señor Jesus. Danki, Tata Santo. Amén i amén. Amén, mi rumannan. Mi ta pidi bosnan si boso please por habri boso Bijbel na Mateo 26. Nos ta bai lesa Mateo 26, 38 te 44. Mateo 26, 38 te 44. Ami ta bai lesa e promé i despues aboso ta bai lesa e di dos. Palabra di Señor ta bisa asina. Mateo 26, 38 te 44. Ok, pone na spañó e ora ei. Si no, boso no tin na papiamento, pone na spañó. Ah, ok. Sorry, e ta un faya tékniko atras ku no ke funshoná. Ok, palabra di Señor ta bisa asina, E ora ei, el a bisa nan, Mi alma ta ba ta masha tristu mes, te na morto. Keda akinan i vigilá hunto ku mi. I el a bai un poko mas leu for di nan i a tira su kurpa abou ku su kara te na suela i a hasi orashon bisando, Mi Tata, si ta posibel, laga e kopa aki pasa abou for di mi, sinembargo, no manera ami kier, manera abo kier. I el a bisa, i el a bin serka e disipelnan i a haña nan ta drumi, i a bisa Pedro, Boso no por a keda vigilá ni un ora huntu ku mi? Keda vigilá i hasi orashon pa boso no kai den tentashon. E spiritu ta boluntario, ma e karne ta débil. El a bolbe bai pa di dos biaha i a hasi orashon bisando, Mi Tata, si e kopa aki no por pasa for di mi sin ku mi bebe, Sin ku mi bebe, ku bo boluntat sosodé. I el a bolbe bin i a haña nan ta drumi, pasobra nan wowo tabata pisá. I e último ta bisa, I el a bolbe kita, i el a bolbe kita laga nan i a bai hasi orashon pa di tres biaha, bisando e mesun palabranan atrobe. Amén, mi rumannan, e pasashi aki ku nos tabata lesando ta un pasashi unda ku Hesus tabata ku su disipelnan. Amén. Anto, Palabra di Señor ta bisa ku Hesus tabata tristo paso ya kaba nan tata bai di krusifik'é. Pero kiko el a hasi na e momento ei? El a bai hasi orashon. I nos sa ku Hesus ta Dios, amen? Nos sa esei. I e ta un ehèmpel ku e na duna nos pa den momento di albersidat, den momento di tristesa, nos por bai serka Dios. I tambe mi kier bolbe repití e pasashi ku ta bisa, Keda vigilá i hasi orashon pa boso no kai den tentashon. E spiritu ta boluntario, ma e karne ta débil. Hopi di nos, mi ruman, kier sirbi Señor. Hopi di nos kier bin dilanti di e presensia di Dios. Hopi di nos kier duna mas na Dios pasobra nos sa ku nos por dun'é mas. Pero tin biaha nos karni ta débil, mi ruman. P'esei nos mester bin awe mainta i papia ku Señor i rekonosé ku E meresé e gloria. I keré, mi ruman, ku algu lo pasa den nos bida. P'esei ban alabá Señor i ban bis'é, Señor, bo meresé tur e gloria i e honor. Oh, sí, Señor, bo meresé gloria, Señor. Tur e honra ta pa bo, Señor Jesús. Nos man alsa na bo, Señor, nos a adorá Nos a bo bin pa adorá bo, Bo Señor meresé Jesús. gloria i e honra. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos a adorá bo so. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor, grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor, bo meresé gloria i e honra. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos a adorá bo so, bo meresé gloria i e honra. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos a adorá bo so. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor, grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, oh Señor, mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor, grandi Oh, mi rumannan. Pakiko nos a bin awe mainta akinan? Mi ta kere nos a bin awe mainta pa por sinti e presensia di Dios. I nos por bis'é, Señor Jesús, no tin niun manera bo, Señor Jesús. M'a bin awe dilanti di bo presensia, Señor Jesús, pa rekonosé ku abo ta grandi, Señor Jesús. No tin niun manera bo, Señor Jesús. Niun manera bo, Señor, grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Niun obra for principio, Único y vivo Dios. E misterio di bo gloria revelá den bo amor. Kon bunita bo nòmber ta, kon bunita bo nòmber ta. E nòmber di Jesus, mi Rei. Kon bunita bo nòmber ta, nada por kompará. Kon bunita bo nòmber ta, ningun otro nòmber. Laga shelu pa salba mi, pa duna mi salbashon. Tur mi piká b'a pordoná. Nada por los nos digo, Ma Jesus bo nomber ta, Ma Jesus bo nomber ta, En nombre de Jesus, mi Rei. Ma Jesus bo nomber ta, nada por kompará. Ma Jesus bo nòmber ta, ningun otro nòmber. B'a vense e morto, b'a sker e kortina, e graf bashí, awor e ta. Kreashon ta kanta, bo gloria proklamá, b'a resusitá den mahestat. Inkomparabel, inigualabel, awe i pa semper Rei bo ta. E reino ta di bo, di bo e gloria, tur e poder i mahestat. Poderoso bo nòmber ta, poderoso bo nòmber ta, E nòmber di Jesus, mi Rei. Poderoso bo nòmber ta, nada por kompará. Poderoso bo nòmber ta, ningun otro nòmber. Inkomparabel, inigualabel, awe i pa semper Rei bo ta. E reino ta di bo, di bo e gloria, tur e poder i mahestat. Poderoso bo nòmber ta, Mi ruman, poderoso bo mi ke nòmber bisa ta. boso algu na awe mainta, ruman. Nòmber di Nos a bin alabá Señor Jesus. Su presensia ta meimei di nos, ruman. I nos mester kere esei. No pasó, por tantu, ta nos idioma, nos no ta bai duna Dios lo mihó. Dios tambe por papia ku nos awe mainta. Paso, e ta bon, mi ruman. I nos ta bai bolbe kanta e kantika aki. Pero nos ta bai pensa i meditá riba e lèter. Paso e ta poderoso. Paso su nòmber ta maravioso. Poderoso bo nomber ta, nada por kompará. Poderoso bo nomber ta, ni un otro nomber. Pa vense morto, pa siere Oh, meditá. kortina. E no ta djis un kantika, ruman. E ta kiko Dios a hasi pa nos. E no ta un kantika mas. Kreashon ta Kreashon ta kanta, kanta. bo gloria Oh, el a proklama. resusitá. Pa resusitá den mahestat, inkomparabel, inigualabel, awe i pa semper Rei bo ta. E reino ta di bo, di bo e gloria, tur e poder i mahestat. Poderoso bo nomber ta, poderoso bo nomber ta, e nomber di Jesus, mi Rei. Poderoso bo nomber ta, nada por kompará. Poderoso bo nomber ta, ni un otro nomber. Poderoso bo nomber ta, ni un otro nomber. Poderoso bo nomber ta, ni un otro nomber. Amèn. Gloria na Dios, mi ruman. Nos ta bai sigui alabá Señor. I dun'é lo mihó, ruman. Dun'é lo ku bo a trese awe mainta. Oh, Señor Jesus, nos ta alabá, Señor. Manera Zaqueo, lo mi kier subi. Mas alto ku mi por, mi kier mira bo, i anhelá pa bo so. tur mi heridanan, siña mi di bo santidat. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi. Hasi un milager den mi. Hasi un milager den mi. Amén. Gloria na Dios, mi rumannan. Kuantu di nos ta bisa gloria na Dios? Kuantu di nos ta kontento awe mainta? Amén. Gloria na Dios, mi rumannan. Wel, mi rumannan, mi ke invita boso pa tuma asiento. I mi no sa si boso a wak of boso a ripará, awe nos tin vários bandera. Dus kiko esei ke men ku awe ta dia? Awe ta dia? Misionero. Amén, mi rumannan, esei ta hopi importante, e mishonnan. Danki na Dios ku ta e tèmpel i tur e sentro di e mishonnan, pero tambe na tur e e pastornan i e famianan ku ta bai repartí e palabra di Señor. P'esei mi ta bai laga boso den kompañia den nos ruman Gabriela i e ta bai duna nos e informe mishonero di e luna aki. Dios benshoná kada un di boso rumannan. Mi ta kontentu di ta akinan dilanti boso. Hopi tempu sin para akinan. E ta mesun kos, toka piano, pero e ta e feeling ta hopi diferente pasobra mi mester papia dilanti boso. Pero mi sa ku tur loke nos ta hasi ta pa Dios. Amen. Mane boso por wak awe ta dia misionero unda nos sa ku tin hòmbernan di Dios ku ta hibando e palabra aki na diferente paisnan. Na e video aki ku boso ta bai wak ta bai tin tres diferente pais. E promé ta Hapon, parti nort, di Pastor John Wilmar Losada, e di dos pais ta Zwitserland, di Pastor Alberto Monsalve, i e di tres pais ta Frans, di Pastor Ramiro Ratiba. El Departamento de Misiones Extranjeras de la Iglesia Pentecostal Unida de Colombia presenta. Informe Misionero. El pasado 19 de enero llevamos a cabo en nuestra sede aquí en Tokio una cena de carácter evangelística y misionera. Al evento asistieron 40 personas nativas, las cuales recibieron con gozo la bendita palabra del Señor. El mensaje que predicamos lo titulamos Yesu Jinsei no Kibo, Jesús, esperanza de vida. Muchos de ellos asistían por primera vez a la iglesia. Deseamos que la palabra de Dios que sembramos en sus corazones siga produciendo efectos para la salvación. Les saludo en el nombre de Jesús desde Suiza, su servidor Alberto Monsalve. Les doy un parte de victoria desde aquí, mis hermanos. Nueve hermanos bautizados con el Espíritu Santo, 33 bautizados en el nombre de Jesucristo. Vimos la gloria de Dios de una manera poderosa, a pesar de la oposición, a pesar de los ataques del enemigo, de los problemas de salud y de todas las amenazas que puedan presentarse en cada campo misionero. Dios ha sido fiel. A la amada iglesia del Señor por su trabajo, bendiciones y bendiciones. Seguimos adelante en el nombre de Jesús. Un saludo muy especial para todos nuestros amados hermanos de la Iglesia del Señor en Colombia. Yo soy el pastor Ramiro Rátiva, por la gracia del Señor Jesucristo, misionero aquí en la República de Francia. Y hoy desde París quiero enviar este pequeño saludo eh, de nuestros hermanos nativos en agradecimiento a cada uno de ustedes por este maravilloso trabajo que realizan en compañía de nosotros, un trabajo misionero. Así es de que reciban este saludo y agradecimiento de algunos de nuestros hermanos nativos de la Iglesia del Señor aquí en Francia. Dieu vous bénisse, frères et sœurs. Je suis très content de pouvoir envoyer une salutation à toute l'église de Colombie, à tous les frères et toutes les sœurs là-bas qui euh, prient euh, constamment pour nous et qui euh, nous envoient leurs offrandes. Je voudrais vous remercier pour tout ce que vous faites pour nous. Je suis le pasteur Thierry Sapet-Triomphe de l'église de Lyon. Dieu vous bénisse à tous, je suis le pasteur Sébastien Martin de l'église de Marseille en France et euh, je tiens à vous saluer euh, depuis la France et de vous remercier pour euh, absolument tout ce que vous faites pour nous, tout pour vos prières, pour vos, vos dons, vos offrandes pour la France et que Dieu vous bénisse à tous mes frères et sœurs. Bonjour mes frères et sœurs de Colombie, je suis de Madagascar. Que le Seigneur est avec vous et que le Seigneur vous bénisse. Euh, je suis membre à Lyon maintenant et je vous envoie la bénédiction de Dieu. Et puis, on vous remercie pour euh, vos offrandes et tout ce que vous avez fait euh, pour l'Église et que Dieu vous bénisse. Nous ne céderons pas au péché, nous serons fermes en ton nom. Tu es le feu qui ne peut s'éteindre, tu es la force qui vit en moi, mon Dieu. Dieu vous bénisse, Église en Colombie, je vous salue au nom de Jésus-Christ, je suis le frère Yann et je voulais vous remercier au nom de Jésus pour votre appui et vos offrandes depuis ici la France pour l'œuvre missionnaire. Que Seigneur continue à vous utiliser. Bonjour à tous, frères et sœurs de l'Église de Colombie. Je suis la sœur Anne et je vous fais mes sincères salutations. Je vous remercie à tous pour vos prières et pour tout ce que vous faites pour l'Église en France. Et je vous écris ce message depuis la France. Que Dieu vous bénisse. Bonjour, c'est l'église, je suis la sœur Rosette de l'église de Lyon en France. Je salue l'église de la Colombie. Je vous remercie beaucoup pour les prières et je vous envoie une grosse salutation et de la bénédiction. Que Dieu vous bénisse richement et à bientôt en Colombie. Muchas gracias, Iglesia Colombia. Muchas gracias, de Iglesia de Colombia. Muchas gracias, Iglesia Colombia. Amen, rumannan. Mi no sa cuanto di boso ta contento. Wak diferente nacionnan, diferente paisnan cu ta papia otro idiomanan, cu ta manda nos cumindamento te ki na e isla aki por ta, nan no lo sa ken nos ta, pero nos si sa ken nan ta, y un dia nos ta bay reuni hunto, por ta no na e tera aki, pero si na cielo. Amen. Manera na Salmo 96, versículo 3 ta bisa, Konta tur pueblo di su gloria, tur nashon di su gran marabianan. Kinan nos por a wak tres diferente pais leu di otro, diferente. Pero nos por a wak ku tin hòmbernan ku a hiba e palabra aki i tin hopinan ku a wòrdu rebelá su nòmber. Danki na Señor tin otro idiomanan ku Nan por papia, e ta diferente, mi por a scucha, tende, esunnan di Japon, esunnan di Zwitserland, esunnan di Francia papia un idioma y papiando di loke anos ta papia kinan, e ta trece un alegria pasobra tur lenga, tur nacion, mane Bijbel ta bisa, mester dobla su rudia dilanti Señor, amen. E palabra aki ta bay wordo rebela na henter mundo y e dia esey pasa, e dia cu e wordo rebela na cada skina y nada ta scondi mas, tur hende sa ken ta Señor, Señor ta bay bin busca nos. Amen, mi no sa cuanto di boso ta contento di esey, pero ami si. P'esey, awe nos ta bay Duna un ofrenda special pa e mision, e misionnan. Mane nos por a wak, e rumannan a bisa danki pa e ofrendanan, danki pa e oracionnan, y ofrenda ta un parti hopi importante. Mi ta invita nos ruman Libardo y nos ruman Miriam si nan por pasa recolecta ofrenda. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Ariba, ariba, ariba i no abao. Ariba, ariba, ariba i no abao. Subi, subi, subi i no baha. Subi, subi, subi i no baha. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Ariba, ariba, ariba i no abao. Ariba, ariba, ariba i no abao. Subi, subi, subi i no baha. Subi, subi, subi i no baha. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proclam'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proclam'é. El a hisa mi sí, el a bira mi rond, el a pone mi pia para stabil. El a hisa mi sí, el a bira mi rond, el a pone mi pia para stabil. Mira kiko Señor hasi pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. Mira kiko Señor hasi pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'é. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'é. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é merdia. Alab'é, alab'é, alab'é te ora solo baha. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é merdia. Alab'é, alab'é, alab'é te ora solo baha. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Alab'é te ora solo baha. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Alab'é te ora solo baha. Awor nos tin nos misionero ayanan, amén. Y esey ta hopi importante pa nos por pidi Dios su yudansa pa nos ruman Aldever, amén. Asina ta e nomber di nos misionero na isla di Martinica. Y tambe mi kier pidi cada un di boso pa sigui haci oracion pa San Martin, amén. Amén. Boso ta corda di ruman Angela y su casá Juan Manuel? Sí, Angela Caiza. Eh, Nan ta awo, nan ta bibando na Martinica y e Juan Manuel awo el a bira ruman di iglesia caba cu su casá Angela y un ruman mas, su nomber ta Antonio pero nos ta yam'ele Juanito, nan ta yudando pa reuní na San Martin un grupo de di cerca di binti trinta persona cu nan ta reuní y nan ta tende palabra di Dios y nos tin fe cu Dios su poder cu Por ta mi no sa, mi no por bisa den ki tempu, pero mi sa ku pronto nan lo bai haña un misionero ku Dios su poder na San Martin. Amén. I esei ta algo ku ta trese bendishon pa nos. I mi kier invita boso, mi ruman, pa sigui den orashon pa kada lugar Den e mundu aki unda nan mester konosé Dios. Amén. De nos iglesia na Merka, awor nan ta purbando di manda un misionero pa Nueva Zelanda. Amén. E ta un isla di serka di sinku miyon di habitante, serka di Australia. I esei ta importante tambe pa nos por sigui den orashon pa kada pais. Amen. Ban hasi orashon aki, Tata Santu, danki Dios, danki Señor. Mi ta pidi Bo, Señor, mi ta pidi Bo, Señor, yuda nos pa nos por komprondé importansia di mishon aki, Señor, pa nos por sigui kuné, Señor, pa nos por sigui traha Pa nos vision sigui firme, Señor, por para firme. Yuda nos, Señor, yuda bo iglesia, bo yunan, Señor, pa cada un di nos por tin compromiso cu bo obra, amor pa bo obra, Señor, pa nos por contribui cune, Señor. Yuda cada un di mi rumannan, Señor, cu ta hiba bo palabra Na diferente paisnan rond di mundu, Señor. Bendiciona cada famia misionero, Señor. Bendiciona e pastornan, Tata Santo. O Dios, o Dios, abo ta nos Señor. O Dios, guia nos pa nos por comprende e importancia di hiba bo palabra, Señor. Bendiciona cada pais, Señor. Cada un di nos rumannan, Señor. Cada ruman di iglesia, Señor. Yuda pa e por comprende e mision cu e tin, Señor. Bendiciona bo iglesia akinan na Aruba, Señor. Duna nos, Tata Santo, duna nos forsa, voluntad, compromiso, mision, Señor. Amplia nos, nos vision, Señor. Yuda nos, Tata Santo, den bo nomber santo, Jesus. Amen y amen. Bo mi rumannan, mi kier invita boso pa habri bo Bijbel na buki di Mateo capitulo bintiocho, vers diesocho te cu binti. Nos lo bay lesa palabra di Dios. Amen. Buki di Mateo capitulo bintiocho, vers diesocho te cu binti. Nos lo bay lesa palabra di Dios. Amen. Gloria na Dios, gloria na Dios. Buki di Mateo capítulo 28, vers 18 te cu 20, nos lo bai lesa palabra di Dios. Amén. Palabra di Dios ta bisa asina. Amén. Di bèrdat mi ta bisa boso, tur loke boso mara riba tera lo ta mara den shelu, i tur loke i tur loke i tur loke boso los riba tera lo ta gelos den shelu. Atrobe mi ta bisa boso, ku si riba tera dos di boso ta bai di akuerdo tokante di kualkier kos ku nan pidi, esaki lo wòrdu hasí pa nan dor di mi Tata ku ta den shelu. Pasobra kaminda dos òf tres ta reuní den su nòmber, ei mi ta meimei di nan. Boso ta den buki di Mateo capítulo 28, vers 18 te cu 20, dor di esey m'a keda un tiki. Ok, si nan por yuda nos ayanan pa por lesa e pasashi korekto, please. Mat, ok, ban yuda nos, Maura, please. Palabra di Señor ta bisa, I Hesus a hala serka i a papia ku nan, bisando, Tur outoridat a wordo duná duná nan den shelo i riba tera. P'esei, bai i hasi tur e rashonnan disipel di mi i boutisá nan den nòmber di e Tata i di e Yu i di Spiritu Santu, i siña nan pa kumpli tur loke mi a ordená boso, i mira, mi ta ku boso semper te na fin di mundu. Amèn. Amèn. Gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios? Gloria na Dios. Boso por tuma asiento, please. Mi kier invitá si nan por yuda mi pa haña e pasashi aki. Bon mi rumannan i mi amigo, eh, awe mainta nos tin un servishi kiko? Misionero. Amén. E dia di awe ta dia misionero i nos tin un lema pa e luna aki. Amén. Cual ta nos lema pa e luna aki? Permanece. Amén. I esei ta e lema ku nos lo bai siña awe mainta i e tópiko ku mi kier siña ta Permanece den e mishon. Amén. Ban ripití huntu ku mi plis, Permanece den e mishon. Amén. Gloria na Dios. Mi rumannan i mi amigo, permanesé den e mishon ta e deseo di Dios pa su iglesia. Boso por bisa amén. I e mester ta e deseo i e motivashon di iglesia tambe. Esei kier men e deseo di Dios ta pa nos keda den e mishon. Mane nos a tende informe di nos ruman di Suiza, di Japon, di Francia y di diferente paisnan rond di mundo, Dios kier esey. Amén. Y Dios kier pa cada un di nos keda den e mision. Y ta hopi importante, mi ruman y mi amigo, pa nos por compronde cu ora Dios a yama nos pa su iglesia, Dios a yama nos cu un proposito. Amén. Dios tin un propósito ku kada un di nos. Dios kier salba nos. Sí, esei ta e propósito prinsipal di Dios ku kada un di nos. Pero tambe, mi ruman i mi amigo, Dios tin un propósito pa nos por hiba e palabra aki na otro hende, pa nos por kumpli ku e mishon aki ku hende ku ta rònt di nos bida, Ku bisiña, ku amigo, ku famia i nos mester komprondé esaki. Amén. Mi ruman i mi amigo, e iglesia tin un propósito. E iglesia tin un mishon i no por perde e mishon ku nos tin. Amén. Ora nos, i tende bon, ora nos ta papia di iglesia, nos no ta papia di un building, no, ora nos ta papia di iglesia, nos ta papia di kada un di nos. Amén. Esei kier men, kada un di nos tin un mishon ku mester kumpli. Kada mucha ku ta akinan, kada yòn ku ta akinan, kada tata, mama, homber, hende muhé, kada un di nos tin un mishon. Amén. Gloria na Dios. Boso por bisa, Gloria na Dios. Mi ruman i mi amigo, e pasashi ku nos ta lesando den Beibel nos ta yam'ele e Gran Komishon. Amén. Esei kier men e gran mandato di Dios pa su iglesia. I esaki ta hopi importante pa nos por komprondé, e gran mandato di Dios pa su iglesia. Gloria na Dios. I tende bon, mi ruman, e mandato aki ta pa nos por hiba palabra di Dios na otro hende. Amén. Si nos ta wak, Hesus a kuminsá ku un grupo asina chikitu di disipelnan. E tabatin diesdos hòmber. Pero mi ruman i mi amigo, despues di doshen aña di. Hesus a siña su disipelnan over di evangelio, e mundu aki tabatin miyon i miyon di hende ku a bira kristian. E pregunta ta, di unda nan a logra un kos asina? Dikon hopi hende a bira kristian den e promé doshen aña di iglesia despues di Kristu Hesus a bin na mundu? Mi ruman, dor ku e disipelnan nan a tuma hopi responsabilidat ku e siñansa di Palabra di Dios. Nan a tuma hopi responsabilidat pa hiba Dios su Palabra na hende ku taba serka di nan, pa siña, pa yuda hende por komprondé Dios su Palabra. Amén. Mi ruman, pa e mundu aki por konosé Dios su Palabra, mester di dos kos hopi importante, dos elemento hopi importante. Un di nan ta e respaldo di Dios. I mi ruman i mi amigo, Dios a bisa mi lo bai duna respaldo, sosten pa mi palabra i pa e siñansa di dje. E buki di Mateo capítulo diesseis vers diesocho e ta bisa asina. Buki di Mateo capítulo diesseis vers diesocho. Tende bon kiko Palabra di Dios ta bisa. E ta bisa, I tambe mi ta bisa bo ku abo ta Pedro, i riba e baranka aki lo mi traha mi iglesia, i e portanan di fiernu lo no triunfa riba dje. Amen. Mi ruman. E promé elemento importante pa nos por cumpli e mision aki ta e sosten di Dios, e respaldo di Dios. Dios a bisa, Fiernu no por para firme dilanti di iglesia. Amen. Esey kier men, mi ruman, por ta tin dificultad, problema, ley di gobierno, Kosnan di maldat, pero tende bo, esaki ta un promesa di Dios, nunka, nunka fiernu, ni lei di gobierno ni otro kosnan por detené e obra di Dios. E obra di Dios a kuminsá 2000 aña kaba i ainda nos ta akinan. I tende bon, nan por bi, nan por bisa, Nos no lo bai primintí, pero Palabra di Dios lo bai sigui firme, dor ku Dios ta para firme patras di dje. Amén. I esei ta algo ku nos mester komprondé den nos bida, Dios ta duna sosten na su iglesia. Amén. Pero di dos, pa e mishon aki por kumpli, Tin otro parti i ta kiko iglesia ta hasi pa hiba e mision aki. Esei kier men Dios tin un proposito ku e mundu aki, pero e lo e lo hasi e proposito ei, e lo bai kumpli e proposito ei pa medio di kada un di nos. Amen. Pa medio di su iglesia, su yunan. Amen. I esei ta algo ku nos mester komprondé. Mi ruman, e propósito di Dios ta pa kada un di nos hiba e mensahe aki. Amén. I tende bon, si no no si nos no ta hasiel, e mundu aki lo bira pèrdí tur dia. I esei ta algo ku kada un di nos mester komprondé. Siman aki mi ta kere djaranson, bèrdat? M'a kana, m'a bai ariba mi outo den e boulevard akinan na Aruba i m'a wak tres hòmber Un tiki extraño su comportacion y m'a pensa, wow. Patras di nan tabatin banda di diescinco mas den comportacion extraño. Y m'a bisa, wow, di unda hende aki a bin? M'a sigui den mi auto, banda di cincuenta, setenta homber a bin un cu otro, casi sunu. Ku komportashon robes, leu fo'i di e propósito di Dios. I mi ruman i mi amigo, esei ta e kos ku m'a wak, pero hende a bisa ku nan a keda kinan i nan a bai den un gay party i hopi kos, hopi kos robes. Pero mi ruman i mi amigo, Unda iglesia ta? Unda kada un di nos ta? Esei ta e pensamentu di homber. Esei ta e porta ku hende ta habri pa e pensamentu ei. Pero mi ruman i mi amigo, nos tin un mishon pa hiba Palabra di Dios. I si nos no ta hiba Palabra di Dios, e mundu aki lo bai bira pèrdí. Tende bon, mi ruman, i esei ta e mishon di iglesia. Dios ta bisa, Siña mi palabra. Boso tin un komishon pa kumpli. Hende mester komprondé Dios su palabra, pero iglesia mester hasi esei. I si iglesia no ta kumpli ku e mishon ei, mi ruman, tur dia ta bin otro kos. Tur dia ta bin otro kos. Mañan lo bai bin otro lei, ma pa otro mañan ta bin ku otro pensamentu. I tur dia nan ta nan kier duna libertat pa hende hasi man'e nan kier. Pero mi ruman, unda e prinsipionan ta keda? Unda e komportashon man'e Dios ta siña ta keda? Mi ruman i mi amigo, tende bon, esei ta e mishon di iglesia. Nos ta respetá kada persona su pensamentu, pero iglesia mester siña Dios su palabra. Amén. Nos no por keda einan, nos no por keda mi ruman. Ora nos ta bini iglesia, pero mi no ta wori ku kiko ta sosode ku mundo. Mi ruman, nos mester poni kuidao kiko lo bai sosode ku mundo aki. Amén. Esei ta nos trabao. Amén. Bo ta wak ku hende ta bisa ariba eh, nan ta ha, hasi o nan ta, sí, nan ta bin ku kampaña pa tene Aruba limpi, berdad? Pero si nos kier tene Aruba limpi, e ta trabou di gobierno so? No. Tur dia bo ta wak un un truck di Serlimar of di Ecotec ku ta hasi limpi banda di bo kas. No. No. Nan ta hasi su trabou si un biaha pa siman, pero e otro dianan ken mester hasi su trabou? Cada un di nos, si nos kier tene Aruba limpi. Mi ruman, Dios a trece salbacion pa Aruba henter y pa mundo aki. Pero mi ruman, cada un di nos mester contribui pa hende por compronde Dios su palabra. Y esaki ta hopi importante, mi ruman y mi amigo. Y tende bon, Iglesia mester para firme dilanti di hende ku e Palabra di Dios. Amén. Nos no por tin hende ku ta bisa, No, mi no sa si mi ta firma of mi no kier hasi esei. Es, mi ruman, bo tin libertad pa hasiele of no hasiele, pero tende bon, Kada un di nos tin un mishon i nos tin un responsabilidat dilanti di Dios pa mundu henter komprondé e bèrdat. Pa mundu henter komprondé Dios su Palabra, esei ta e responsabilidat di kada un di nos. Amén. Mi kier wak den e tópiko aki algun aspekto importante. Mateo 28 bers 18. Tende bon, mi ruman, i e ta e promé punto ku mi kier papia awe mainta. Di bèrdat mi ta bisa boso. Atrobe. No. Mateo 28, vers 18. Sí? No, está, es un Mateo 28, vers 18. Tende bon, mi ruman. Palabra di Dios ta bisa asina, I Hesus a hala serka i a papia ku nan bisando, Tur outoridat a wòrdu duna I Hesus, atrobe, I Hesus a hala serka i a papia ku nan bisando, Tur outoridat a wòrdu duná na mi den shelu i riba tera. Mi ruman i mi amigo, e mensahe ku nos tin awor no ta un mensahe di nos. I tende bon, si nos ta papia di Dios, esaki no ta e mensahe di William. Esaki no ta palabra di William. Amén. Amén. E no ta palabra di Samuel. Si Samuel ta papia di Dios den universidad, e no ta palabra di Samuel, ta palabra di Dios. Si Rosmarly ta papia cu su amigo den su trabao, e no ta palabra di Rosmarly, ta di Dios. Esey kier men tende bon, mi ruman. Dios ta esun cu ta bisa, Esaki ta mi palabra, y e mensahe cu boso lo bay bisa ta mi autoridad, y boso lo bay hiba e palabra aki bao mi autoridad, pasobra mi tin autoridad, y tur autoridad mahañele caba. Boso a duna autoridad na diabel ora boso a habri porta na diabel den bo bida, pero ora Jesus a bin na mundu y el a bay na cruz di Calvario, el a vence diabel, el a vence tur ehercitonan di diabel y el a bisa e palabra aki, y Jesus a hala cerca y a papia cu nan bisando, Tur outoridat a wòrdu duná na mi den shelu i riba tera. Esei kier men, mi ruman i mi amigo, e mensahe ku nos ta papia ku un hende, ku un bisiña, ku un amigo, Dios ta para firme patras di dje. Nos no por convence un hende. Ey lanta tempran djadomingo bin cu nos cerca iglesia y y ban nos lo bay siña Bijbel y nos lo bay tuma di bo tempo un aña y despues nos lo bay baptisa den nomber di Jesus. Mi ruman, hende no ta kere esey si Dios no ta para patras di e palabra aki. Amén. Y esey ta algo hopi importante, mi ruman y mi amigo. Nos mester comprende, Dios ta bisa, Ami tin autoridad. Y e palabra cu boso lo bay bisa no ta di boso, ta di mi. Amén. Boso por bisa amén. Mi ruman, e palabra di Dios ta esun cu tin poder. I nos mester komprondé esei ta e trabou di nos. Hiba palabra di Dios, pero e poder no ta di nos, ta di dje. Dios ta hasi su parti, pero nos mester hasi e parti di nos. Amén. Mi ruman i mi amigo, e vers diesnuebe ta bisa, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel, disipel di mi, i baktisá nan den e nomber di e Tata i di e Yu i di e Spiritu Santu. Amen. E promé punto ku mi kier papia ta e outoridat di palabra aki ta di Dios. E trabou di nos ta ban hiba palabra di Dios. Pero mi ruman y mi amigo keda hunto cu mi please. Keda hunto cu mi. E vers diesnuebe ta bisa pesey bai y haci tur e nacionnan disipel. Mi ruman, E propósito di Dios ta pa kada un di nos hasi kiko? Disipel. Amén. I mi amigo i mi ruman ku ta akinan awe mainta, si nos kier hasi disipel, nos kier, nos no por bisa, tin hende ku ta bisa, ey, mi ta invita bo na mi iglesia. I esei ta bon, Pero e palabra di Dios no ta bisa trece hende iglesia. E ta bisa haci disipel. Y Pa hasi un disipel, tende bon mi ruman, esei ta un trabou diferente. Amén. Ta importante pa bisa un hende ban hunto ku mi iglesia, esei ta bon, pero e komishon, e gran mandato di Dios ta pa hasi hende disipel. I pa hasi un hende disipel, mi ruman, nos mester siña e palabra ku Dios ta siña nos. Nos mester siña na e persona ei kon nan mester biba, kon nan mester hasi, kiko ta nifiká ora ta bini iglesia, kon nos mester biba dilanti di Dios, kiko e mester kita fo'i di su bida, kiko e mester sigui den Dios su kaminda. Amén. Nos mester hasi hende disipel di Dios. Amén. Amén. Y esey ta algo cu Dios ta guarda di cada un di nos. Y mi ruman, pa haci un hende disipel di Dios, cada un di nos mester biba tambe Dios su palabra den nos bida. Esey kier men Dios ta manda esaki mi ruman. Dios ta bisa boso mester cumpli cu e mision aki y mundo henter mester conoce di mi. Pero ta importante pa boso comprende e autoridad di e palabra aki no ta di boso, ta di mi. Pero boso mester haci hende disipel di mi. Y pa mi por haci un hende disipel di Jesus, mi mester biba e palabra di Dios. Mi por papia bunita, pero si ami no ta biba Dios, si cada un di nos no ta biba e palabra di Dios den nos bida, si cada un di nos no ta obedece y nos no ta sigui mane Dios ta siña, hende lo bay bisa, bo ta papia bunita, pero bo no ta biba Dios su palabra. Bo ta bisa mi Dios ta bon, pero mustra mi e bondad di Dios. Bo ta bisa mi cu Dios ta cambia, pero mustra mi cu Dios a cambia bo bida. Dikon bo komportashon, dikon ora bo ta dilanti di otro hende bo ta hasi meskos ku nan? Mi ruman, ora nos ta yu di Dios, nos ta nos a wòrdu apartá pa Dios. Dor di esei, ora nos ta kristian, mi ruman, nos tin un kambio den nos bida. Nos no por sigui meskos ku hende, nos no nos no ta partisipá den e kosnan ku hende ta partisipá, pasobra kada un di nos ta yu di Dios. Amén. Pero esei ta hopi importante, mi ruman, nos mester hasi disipel na otro hende. I esei ta e trabou di nos, hasi disipel. Mi mester hasi un disipel di mi yu. Mi mester casi un disipel di mi famia, mi mester casi disipel di bisiña, di hende, mi mester mustra Dios, mi mester siña di Dios, mi mester siña cosnan di Dios, pero pa mi por logra esey, mi mester traha den mi bida prome y mi mester siña prome di Dios su palabra den mi bida y mi mester compronde hopi bo e importancia Di komprondé e grandesa i e bondat di Dios den mi bida promé. Amén. Mi ruman, e pasashi aki tambe ta bisa, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, i batisá i batisá nan den nomber di e Tata. Amén. I di e Yu i di e Spiritu Santu. Mi ruman, cual ta e nomber? Tende bon, einan no ta bisa bao e nombernan, no, e ta bisa e nomber, berdad? Esey kier men e nomber di e Tata i di e Yu i di Spiritu Santu ta Jesus. Amén. E nomber di e Tata, di e Yu i di e Spiritu Santu ta Hesus. Mi ruman, no tin tres Diosnan, no tin tres nombernan, no, tin un nomber so, i e nomber di dje ta Jesucristo. Gloria na Dios, gloria na Dios. Dor di esei, mi ruman, Hesus a bisa kada un di su disipel, Boso mester bai i hasi disipel. No lubidá kiko ta hasi disipel. Amén. Siña otro hende pa nan por konosé Dios, su Palabra i su kaminda. Pero el a bisa, Boso mester baktisá nan den nomber di Tata. Esei kier men e Tata tin un nomber, den nomber di Yu, esei kier men e Yu tin un nomber, i den nomber di Spiritu Santo. Mi ruman i mi amigo, e nomber di e Tata, di Yu i di e Spiritu Santu ta Jesucristo. Amen. Dor di esei Beibel ta mustra ku tur boutismo a wordu realisá den e nomber di Hesus. Pasobra e nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu ta Jesucristo. Mi ruman, ami ta pastor, berdad? Ami ta kasá di Monica, berdad? Ami ta tata di Juan Esteban i Sofia, pero cual ta mi nomber? Mi no ta yama pastor. Boso ta yama mi pastor, sí, i ami ta pastor, pero esei ta un título di mi. Ami ta kasá di Monica, sí, pero mi no ta yama kasá di Monica. Ami ta tata di Juan Esteban i Sofia, pero esei no ta mi nomber, mi ruman, Esei ta títulonan di mi, pero mi tin un nomber, i e nomber di mi ta William. Mi ruman, Dios tin un nomber ku a wòrdu revelá pa kada un di nos. E nomber di e Tata, di e Yu i di Spiritu Santu ta Jesucristo. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Dor di esei den Beibel i mi no tin tempu pa awe mainta mi no lo bai siña over di bautismo, pero dor ku e ta den e pasashi aki mi kier yuda boso pa komprondé. Dor di esei den Beibel den di den e buki di Echonan kapitulo dos bers 38 ta bisa ku mester baktisá den nomber di Hesus. Den Echonan capítulo ocho vers dieseis e ta bisa cu nan a bactisa den nomber di Jesus. Den Echonan capítulo dies vers 48 e ta bisa den cas di Cornelio hende cu tabata einan nan a wordo bactisa den nomber di Jesus. Den e buki di Echonan capítulo 19 vers 5 Hende di iglesia di Efeso, nan a wordu baktisá den nomber di Hesus. E mesun apostol Pablo, el a baktisá en Echonan kapítulo 22, bers 16, den e nomber di Hesus. Amén. Esei kier men, mi ruman, nos mester hasi disipel i yuda Pa nan por bira baktisá den nomber di Hesus, man'e Beibel ta siña. Amén. Amén. I e ta hopi importante, mi ruman, ora un persona ta baktisá pasobra el a bira yu di Dios i el a bira member di iglesia, el a bira miembro di iglesia. Amén. Ora un persona ta baktisá. Pero di tres, e punto ku mi kier trese awe mainta, e ta den vers 19, Mateo 28, vers 19, please. Tende bon, mi ruman, nos mester baktisá hende den nomber di Hesus manera Beibel ta siña, pasobra e ta yuda nos pa hende bira yu di Dios, pero tambe pa nan por bira parti di iglesia. Amén. Manera Beibel ta siña. Pero mi kier bin ku un punto mas, i e ta, tende bon, Den e bers 20, Mateo 28, 20 ta bisa, I siña nan pa nan, i siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso, i mira, kiko? Mi ta ku boso semper, te na fin di kiko? Di mundu. Mi ruman i mi amigo, nos mester komprondé akinan. Algun punto importante. E promé di nan, mi ruman i mi amigo, nos mester hiba Dios su palabra na henter mundu. Amén. Pasobra, mi ruman i mi amigo, tende bon, esaki ta un mandamentu di Dios, El a bisa, boso mester bai. Amén. Di dos, mi ruman, nos mester komprondé, Dios ta bisa boso mester hasi hende disipel. Amén. I e ta mas ku trese un persona na iglesia. Di tres, nos mester baktisá nan den nomber di Hesus. Amén. I di kuater, mi ruman, Dios a bisa, Mi lo bai keda ku boso. Amén. Vers 20, I mira, mi ta ku boso kuantu tempu? Semper, te na fin di mundu. Mi ruman i mi amigo, tende bon, tende bon, mi ruman i mi amigo. Dios ta bisa, boso mester bai. I tende bon, E palabra ku boso lo bai siña no ta di boso, ta di mi. Si bo boso ta papia tende bo, mi lo bai duna respaldo i sosten, pasobra mi tin outoridat. Pero e ta bisa boso mester hasi hende disipel. E ta mas leu ku e pa trese un persona akinan, e ta bai un tiki mas leu, ta pa mustra Dios i e propósito di Dios den e vida di e persona ei. Di tres, nos mester baktisá e personanan ei den nomber di Hesus. Pero di kuater, mi ruman, nos mester komprondé algo, Dios ta keda semper ku iglesia. I mi kier invitá pa boso komprondé esaki bon. Hopi biaha nos no ta komprondé e bendishon di e komishon i di e mandamentu aki. Mi ruman, Dios kier tuma kada un di nos i Dios kier usa nos bida man'é un instrumento den su man pa yuda hende pa nan nan por komprondé Dios su kaminda. Amén. I mi ruman i mi amigo, esei ta importante. Kiko un dokter kiko un dokter mester pa hasi un operashon? Kon e ki ki aparato e mester usa pa hasi un operashon? Kiko kon ta yama e aparato ku e ta usa pa hasi un operashon pa habri bo kurpa? Na español nos ta yam'ele un bisturí. Amén. E ta e aparato ku e ta tuma i e ta korta bo kurpa, bèrdat? E ta habri bo kurpa kuné. Mi ruman i mi amigo, e aparato ei ta hasi operashon? No. Pero sin dje ta posibel pa hasi operashon? No. Esei kier men, e no ta, e no ta hasi operashon. Ken ta hasi operashon? E dokter. Pero kual ta e instrumento ku dokter ta usa? E bisturí ei. Mi ruman i mi amigo, Dios ta esun ku ta traha den e bida di e personanan ku ta serka di bo, pero Dios kier usa bo bida manera un instrumento. I mi kier bisa un kos, esei ta algo grandi ku Dios ta duna mi e oportunidat di mi bida di William por bira un instrument den e man di Dios, mi ruman. I mi kier bisa boso, tende bo, e ta un bendishon asina grandi si Dios ta duna nos e oportunidat aki di yuda un hende pa nan por komprondé Dios su kaminda. Mi ruman i mi amigo, esaki no ta algo pekeño, esaki ta un bendishon i nos mester komprondé Dios a bisa, Mi ta keda ku boso semper, te na fin di mundu. Tende bon, por ta algun lei di gobierno i. E ta na Aruba pero tambe ta ariba henter mundu. Nan ta purbando di habri porta pa kosnan robes. Tur dia, mi ruman, tur dia. Tur dia nan ta bin ku leinan robes i ku ta kana den kosnan ku ta bai den kontravia ku Dios. Sí. Por ta den algun momento nan ta bisa, Iglesia ta estroba nos propósito. I tende bon, tarde ku tempran, Beibel ta bisa esei, nan lo bai purba di kita iglesia di kaminda. Nan ta bisa e úniko ku ta estroba e propósito di nos vishon ku mundu aki ta iglesia kristian. Pero mi ruman y mi amigo, por ta ley ta contra nos, por ta decisionnan di hende ta contra nos, por ta nan tin hopi placa pa nan por poni ariba pa haci publicidad di cosnan aki, por ta mi ruman nan por hiba hende den prishon, den Tempu pasá, hende, gobierno i lidernan di mundo aki nan a hiba pastornan te na prishon i lider di iglesia te na prishon. Pero un kos mi kier bisa boso, mi ruman, Dios a bisa, Mi ta keda semper ku boso. I mi ruman, nunka, nunka Te na e momento cu Dios kier cu nos keda akinan na tera, nunca nan por haci stop di nos por siña Dios su palabra. Dios semper ta duna respaldo, sosten. Si un di nos no kier papia di Dios, Dios ta trece otro hende. Mi ruman y mi amigo, tende bon, nos tin un mision. Y mi kier invita boso pa cumpli cu e mision aki. Y Bijbel ta bisa, si boso no ta papia di mi, ken lo bay papia? Un piedra. Si por ta algun ruman akinan ta bisa, mi no ta papia di Dios, mi no tin tempu pa esei, mi ta hopi drog den otro cosnan, Dios ta bisa, si Henter iglesia no kier papia di mi, mi ta pone un piedra pa papia di mi. Esei kier men, mi ruman, si nos no ta comprende e bendicion di papia di Dios, e oportunidad, cada un di nos a bira un embahador di Dios den e mundo aki pa hiba e palabra di Dios. Abo yami nos ta un embahador y y tende bon e ta un oportunidad asina grandi cu Dios a duna mi. Pero si mi no kier haciele, Dios ta bisa mi por pone un piedra pa papia di mi grandeza. Mi ruman y mi amigo nos tin un mision. Permanece den e mision aki. Si nos kier yuda mundu, si bo ta preocupa pa mundu aki, bo tin preocupacion pa mundu aki, siña Dios su palabra na e personanan ey. Mustra Dios su caminda pa cada persona. Yuda pa cada un di nan por comprende e caminda di Dios Y mi ruman y mi amigo, nos ta cumpli cu e mision, pero tambe nos ta yuda mundu pa mundu bira diferente. Mi kier invita boso pa lanta para. Nos tin un mision. Mi ruman y mi amigo, nos tin un mision. Y nos mester papia di Dios. Dios ta bisa, Boso mester hasi disipel, boso mester yuda otro hende. Mi ruman, esei ta nos mishon, esei ta nos trabou, esei ta algo ku Dios ta guarda di kada un di nos. Pastor, pero mi no tin hopi tempu den iglesia. Pero bo ta siña kaba ken ta Dios. I esei ta importante, mi ruman, bo mester yuda otro hende. No keda Ku e pensamentu di bo salbashon so, nos mester yuda otro persona, otro hende, pa hende komprondé Dios su kaminda. I mi ruman, abo i ami ta un instrument den man di Dios. E kuchú no por, e no por hasi operashon su so. E bisturí e no por hasi un operashon, pero patras di dje tin un dokter. Ku e ta usa e instrument ei pa habri kurpa, pa drechá problema. di bo kurpa, pero mi ruman i mi amigo, esun ku ta hasi tur e trabou ta e dokter. Mi ruman, abo i ami ta un instrument den man di Dios. Esun ku ta traha, esun ku ta konbensé, esun ku ta yuda, ta Dios. Pero Dios ta bisa bo, Ami kier duna bo e oportunidat pa boso bira un instrument. No sera bo boka, papia di Dios. Bishita bo famia, pero hiba un mensahe di Dios pa bo famia. Bishita bo amigo, pero hiba un mensahe di Dios pa bo amigo. Ban cerca un persona, pero hiba un mensahe di Dios. Mi ruman, otro cos no por cambia e vida di un persona ni di Aruba, pero e palabra di Dios no lubida e tin autoridad y tin poder, pasobra e no ta palabra di di nos, ta palabra di Dios. Danki Dios, danki Señor, danki Tata Santo. Yuda nos, Señor, bendiciona nos vida, Señor. Mira cada un di mi rumannan y mi amigo awe mainta, Señor. Nos tin un responsabilidad, Señor. Dios, hopi cos robes ta sosode den e isla aki, Señor, y den mundo aki, Señor. Den nos famia tambe tin problema cu nos yunan, cu nos muchanan, Señor. Hopi biaha nan ta tende siñansa cu no ta bay di acuerdo cu bo palabra, Señor. Pero yuda nos, Tata Santo, yuda nos, Señor. Yuda nos, Señor, pa nos cumpli cu e mision aki. Ami ta un instrument. Bo ta un instrument, mi ruman. Bo ta un instrument den man di Dios. Bo bisiña mester conoce Dios. Bo amigo mester conoce Dios. Bo famia mester conoce Dios. Den bo skol tin hende ku mester konosé di Dios. Den bo trabou, mi amigo, mi ruman, tin hende ku mester konosé Dios. Señor, Señor. Yuda nos, Tata Santo. Danki Dios. Danki Señor. No ta di mi mes. Yuda mi Señor. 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 Señor Jesús. Señor mi Dios. Yudami pa mi por siña. Señor, yudami pa mi por cumpli cu e mision aki, Señor. Danki Dios, danki Señor, danki. Bati bo man y bisa, Señor, yudami. Mi ruman, mi amigo, hende ta papia di cosnan cu nan ta sinti bon. Si un hende tin algo cu ta gustele, nan ta papia di dje. Algo ta sosode si nos no ta papia di Dios. Si bo a compronde Dios su grandeza, su poder, su misericordia, su bondad, su perdon, bo lo bay papia di dje. Papia di Dios. Si bo ta admirá Dios su grandesa, bo lo bai papia di dje. Ban hasi un orashon i ban bisa Dios danki, danki Señor. Danki Tata Santu, danki Señor Jesus. Danki pa bo amor, pa bo grandesa, pa bo misericordia, pa bo bondad. Yuda nos, Señor, pa nos por admirá Bo obra, Bo salbashon, tur kos asina bunita ku Bo a hasi pa nos, Señor. Yuda mi pa mi por admirá i pa mi por papia di dje ku otro persona, mi Dios. Den nomber di Jesus. Amén i amén. Gloria na Dios, nos por bisa, Gloria na Dios! Dios bendiciona cada un di boso mi ruman y mi amigo bon siman y no lubida semper nos mester papia di Dios na nos amigo na nos ruman na persona cu ta un banda di nos papia di Dios Dios bendiciona cada un di boso.